Dituduh ngurusi gawe telapor, Ria Eviana, mek rumah tanggo warga Jalan Pangeran Ratu, Kecamatan Jakabaring, Palembang, jadi korban penganiayaan sehingga ngalami luka lebam di area mato, samo luka di bawah hidung. Akibat peristiwa tersebut, korban bikin laporan polisi di SPKT Polrestabes Palembang. Dak terimo sudah menjadi korban penganiayaan sehingga ngalami lebam samo luka-luka, Ria Eviana, mek rumah tanggo warga Jalan Pangeran Ratu, Kecamatan Jakabaring, Palembang, datangi Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu SPKT Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Dikatoke korban, kejadian bermula pas dirinyo dituduh oleh terlapor nguruske gawe dio, sehingga terlapor ngirim pesan Facebook. Sesudah itu, korban samo terlapor betemu di tempat kejadian perkaro di kawasan 15 Ulu Palembang, sehingga terjadi keributan yang nyebabke korban ngalami luka lebam di area mato samo luka di bawah hidung. Apa lah kamu jadi? Mato ini digoconyo. Dak kejingokan nian pertamo nian, cak wong buto nian, Pak. Jadi kucek-kucek ni tu agak terang-terang dikit kan. Ini pecah berdarah kan. Darah. Sama. Itu masalahnya apa kamu tu awalnya tu? Ya, masalah di Facebook. Iya, iya, gara-gara apa itu inbox ya itu masalahnya? Yang nanya aku, dia nanya aku, aku ni kepo urusan gawe dia. Padahal aku dak katek kepo urusan gawe dia. Gara-gara diduga. Malah dia yang ngurus ya gawe aku kan. Ya itu. Laporan sudah diterima petugas SPKT. Selanjutnya bakal ditindaklanjuti Satreskrim Polrestabes Palembang. Heru Wahyudi, PAL TV.